pelcmantel i bober. Wiecie, Kejsik spichnął się we szynku ze kamratem, ze którym żech do kupy ze niejednego piekarzoka już chleb ćkoł, obszczalowali mi się jak zawdy po sznapsie i po zajdlu piwa i orosyn kamrat Jorguś napoczynał o sprawie. Wiesz, Eugen, moja staro się zawinszowała, co by jej spatrzył na dziesiątko taki pelcmantel, wiesz, a innych łogonów, ze tych małpicowych chwostów. Nie godej, i co, Jorguś, poradzisz to jej lajcnąć? Naisto poradzisz, ja? A innych łogonów? Wiesz, Eugen, długo medykołach przyszł na te idy, no ale to ino dosie można sporządzić do kupy zecia. Ja? No nie godej. Richtig, Jorguj. Ja, Eugen, ty możesz to majte koń szachty i kondowity bestuż też byłbyś najlepszejszym kamratem do tego, co by pokopił. No to szgodej, wartko mi to by tu pliko, Jorguj. Można ja też i moi stary coś takiego było naca, nie? No toż dawaj pozór, Eugen, mam już ci 2 bilety tam, a nazad na fliger do Afryki, jeden dupny miech, Gewera i Bobera. Miarkujesz takiego, co to go Kejsik sztyc we telewizji pokazywali? Jakiego już zaś Bobera? No takiego ze tymi epnymi białymi, a fez lyskającymi symbolami. No ja już miarkuję, ale hopie, film na świeciu, a każdy tela małopyców znajdziesz, co by ci stykło jej chwostów na tym pelcmantel. Nie pan zol, Eugen, i no dawaj dalszy pozór. Kiedy my już dofurgniemy do tej Afryki, karnymy się za Roski, hań tam kaj styrcą te strogie baobaby, po których fortwytają te afy, i oblej za nasą wierch struma, blank na wierzchowisko i wyda tyrpać astami. Małpice będą śladować naszym dyrekcji na tego mojego Bobera, on im wartko ujrze, bajśnie te jej długie ogony, a ty ino drapte szpancem ciepniesz do miecha. No i to je ino tela, podwie nie napolujesz dla pełnego miecha, wiesz? No, ja to się już teraz spokojnie, ale bojo wiem, nie trop się, Eugen, wszystko będzie do porządku, barko się tym ubydymy. No można, no ale rzeknij mi jeszcze, po kiego pieruna moż zesiata srogo Gewera. Ano to ci jest najważniejsze, Eugen, najważniejsze. Blangior luźnie markuje, po jakiemu najważniejsze? Bo wiesz, Eugen, ta flinta to jest z kuli tego, i że kiejbych joś leciał ze tego baobabu, to ty Zaroski Wartko w te pędy musisz prasknąć, musisz zaszczelić tego Bobera. No rychtował się na świąteczny gyszynk Eugen z Pioków.